Iwe, kinisou chapur. Kamuso me sipwe weiti sefani. Iwe, kinisou chapur, ewe itekis ika asom, kamuso me sokosokoch. Iwe sipwene no ngeni Assumption. Kichioch. Assumption, nonno ngeni ei fansoun, ei fansoun akalakal me kan, fansoun. Episi. Sorry. I'm so nervous. Kinisou ngeni nouch we chon atetten. Nge me mwen mettoch meinisin sipwe fokkun pwarata ach kinisou ngeni Samach Kot won nang ren ach manau me pochokun, iei minne sia pwan tongeni chufengen non ei ran ikenai. 042 won Semach achengicheng Tiken, Presetenin ach ewe CCCH, Mister Bernard, me chiechiom nouwis meinisin, nouwisin serafon ach kewe parish, ousano. Tori souneng meinisin mi nonnom non ach ei ran ikenai. An Assumption tong me kapong. Ran annim ami meinisin. Iwe, nouch itenap a weneiti ach parish Assumption a apasa, Kichioch. Upwe pwan niwini, Kichioch. Non nouch Paipen puken Deuteronomy sopun 15, wokisin 11, a apasa, fansoun meinisin epwe wor ekkoch chon Israel repwe woungau o osupwang. Iei minne upwe erenikemi pwe oupwe kisaseu ngenir. Fan chommong nupwen a kan ring nouch kei phone, an ach kewe famini non Chuuk ra kokko ren ar osupwang, sia mwittir ne ignore-inir ika sia pesenir. Iwe sipwe chechemeni nge a watte feiochun fangeno nap seni angei. Non oruachen noun Paul taropwe ngeni chon Korint sopun 9 wokisin 6 ngeni 8, a apasa, oupwe chechemeni pwe emon epwe amorati foun ira mi chon kukkun, iwe epwe pwan kini chon kukkun. Nge emon epwe amorati foun ira chommong, iwe epwe pwan kini chommong. Kot a tongei mi kisaseu. Kot epwe pwan ngeni nap seni met a osupwang ren. Kot epwe anapano ami tufich fan iten ami angangoch. Kinisou chapur. Iwe, pisefani Asuncion, episi meinisin. Sipwe